Sude hamu. Dok mata. Jadi mauliate ma parjolo tulang. Memang manangko sala waktu i do sala, memang fatal salahku di lae pura bodari. Sada alani kepsek kurang tabo do hata-hatangku. Tarlumobi tu lae nami marga Silaban dohot angka Sihombing. Minta maaf ma sebesar-besarna. Ndang huulangi be sisongon i. Molo memang do ulangonku songon i, ya, terserah di halak lae ma. Manang na songon dia boto baenonmuna. Saonari hami nga mangkatai tu jolo ni halak tulang Sihombing. Nga minta maaf be au. Jadi atas permintaan maaf on, mangkatai secara kekeluargaan do, unang ma sompat sai sahat be su beredar tu manang tu dia. I ma tanda permintaan maafku tu hamu, halak lae nami Sihombing dohot Silaban. Mauliate.